Di dalam aula pesantren, Kiai Haji Hashim Asy'ari duduk di tengah, dikelilingi para santri yang tampak khawatir dan gelisah setelah mendengar tentang kekejaman penjajahan Jepang di desa mereka. Anak-anakku, hari ini kita menghadapi ujian berat. Penjajah ingin merampas kemerdekaan dan keyakinan kita. Apa yang akan kalian lakukan? Kiai, kami siap berjuang. Kami tidak akan membiarkan mereka menghancurkan pesantren ini. Tapi, Kiai, mereka punya senjata api. Apa yang bisa kita lakukan hanya dengan bambu runcing? Nah, ingatlah, bukan senjata yang membuat kita menang, tetapi keyakinan kita. Kita berjuang bukan hanya untuk pesantren, tapi untuk negeri kita. Kiai, benar. Jika kita takut sekarang, kapan kita akan membela tanah air kita? Lebih baik kita mati berdiri daripada hidup dijajah. Para santri lainnya ikut mengangguk, terlihat mulai bersemangat. Para santri berkumpul di halaman pesantren. Mereka memegang bambu runcing yang telah diasah. Kiai Haji Hashim Asy'ari berdiri di depan mereka, memberi instruksi sambil mengamati kesiapan mereka. Ingatlah, bambu runcing ini adalah simbol keberanian kita. Ini mungkin bukan senjata yang kuat, tetapi jika digunakan dengan iman, ia akan menjadi lebih tajam dari pedang. Kiai, izinkan kami menjadi barisan depan. Kami siap mati demi negeri ini. Kiai, bagaimana strategi kita? Mereka lebih kuat dari kita. Nah, kita mungkin kalah jumlah, tapi jangan gentar. Kita akan bergerak cepat, mengandalkan kebersamaan dan doa. Jangan lupa, kita berjuang dengan niat yang suci. Merdeka atau mati, Kiai. Kami tidak akan mundur. Benar, Kiai. Kami siap bersama. Para santri lain mengacungkan bambu runcing mereka dengan semangat, menatap ke arah Kiai sebagai tanda kesiapan. Di malam hari, di depan pesantren, Kiai Haji Hashim Asy'ari dan para santri berkumpul untuk mengucapkan doa terakhir sebelum berangkat. Mereka semua tampak tegas dan berani, meskipun ketegangan jelas terasa. Ya Allah, berikanlah kekuatan kepada kami untuk berjuang di jalan-Mu. Lindungilah kami dari ketakutan, dan jadikanlah kemerdekaan sebagai hadiah atas pengorbanan kami. Amin. Kiai, kami siap berangkat. Demi Allah dan demi negeri ini, kami tak akan mundur. Ingatlah anak-anakku, berjuanglah dengan ikhlas. Jika kita gugur, kita akan dikenang sebagai pahlawan. Jangan pernah lari dari medan perang. Merdeka! Merdeka! Lebih baik mati syahid daripada hidup dalam penjajahan. Anak-anakku sekalian, majulah dengan berani. Doa saya menyertai kalian semua. Para santri mulai berjalan menuju perbatasan desa. Mereka berbaris rapi dengan semangat. Di perbatasan desa itulah terjadi pertempuran antara para santri dan kolonial. Pertempuran itu terjadi dengan sengit di antara kedua belah pihak.
hingga pada akhirnya atas kuasa Allah, para santri mampu melawan para penjajah dan memenangkan pertempuran. Semua orang yang melawan penjajah itu pahlawan. Tidak ada yang lebih berjasa dari yang lain. Kalaupun ada yang melupakan jasa mereka, juga tidak mengapa. Karena Allah menjanjikan tempat yang sebaik-baiknya bagi para syuhada.